Shwmae criw CELF. Heddi, dyn ni'n mynd i fod yn edrych ar sut i ddangos emosiwn yn ein llyniau. Be dwi am i chi wneud yw, dechrau gyda'ch pen neu pensil, ydych chi'n wneud cylchoedd ar eich papur. Okay? So, dyn ni'n fod yn wneud gwynebau syml iawn gyda'n gilydd. So, mae wastad yn ymarfer da ar ddechrau unrhyw sesiwn arlunio i ymarfer wneud cylchoedd. Just wneud cylchoedd, just i gael eich braich i weithio. So, dyma'r tip. Mae'n dechrau gyda wneud bach o sketcho a just gyda braich i weithio. Gweld sut chi'n gwneud cylchoedd. A wedyn, dyn ni'n mynd i ddefnyddio'r cylchoedd yma i wneud gwynebau yn dangos emosiynau gwahanol. Felly, yn gyntaf, dyn ni'n mynd i roi ar y gwyneb yma y darnau o'r gwyneb sydd ddim yn newid rhyw lawer wrth i ni ddangos emosiynau gwahanol, fel arfer. Felly, ar bob un gwyneb, ydych chi'n gwneud trwyn. Chi wedi ymarfer o'r blaen, wneud trwynau. Felly, defnyddiwch un nhw, ond dwi jyst yn mynd i wneud trwynau bach syml. Just fel hyn. So, pawb yn gallu wneud just trwyn bach ar bob un o'r gwynebau. Bwm, bwm, bwm. Syml iawn. Yr ail beth ydych chi'n wneud yw, beth sydd ddim yn newid go iawn, yw clustiau. So, clust bach. Just clustiau bach. Cofiwch mewn llinell gyda trwyn. A bob un o'r gwynebau, clustiau bach. Achos dydyn nhw ddim yn newid rhyw lawer wrth ddangos emosiwn gwahanol. Clustiau. Beth nesaf yw llygaid. So beth dyn ni'n mynd i wneud yw, ar y gwynebau yma, ni'n just yn mynd i wneud llygaid syml fel hyn. Dot a dot. Okay? A dot a bob un. So, dwi'n wneud, newch chi hefyd. Os oes werth i chi llygaid mewn stil gwahanol, wel, teimlwch yn rhydd, ond dot a dot. Nawr, dych chi'n gweld, mae pob un o'r gwynebau yma just y bod yr un peth, a ddim yn dangos unrhyw emosiwn. Os ydych chi'n gwneud gwall, allan gwneud gwall hefyd, falle arnyn nhw. Just yr un peth. Syml iawn. Chydig o wallt. A dyn nhw ddim yn teimlo unrhyw beth. So, beth dwi'n mynd i ddangos i chi heddi ydy'r cyfrinach. Er mwyn dangos emosiynau gwahanol, mewn ffordd gwynebau syml fel hyn, dyn ni gyd sy'n rhaid i chi newid yw ceg ac eiliau. Felly, sut i ni wneud gwyneb sydd yn hapus? Dyn ni jyst yn rhoi ceg. Hapus. Hawdd. Beth yma sy'n ni moyn wneud rhywun yn hapus iawn? Eto, dyn ni jyst newid y ceg. Mwy hapus. Yn dangos. Ddanedd. Hapus iawn. Beth am rhywun sydd yn drist? Trist. Beth am os yn ni moyn wneud rhywun yn trist iawn? Wel, allwn ni wneud yn fwy trist beth. Ond, beth am os yn eisiau ychwanegu tipyn bach yn fwy o emosiwn? Wel, y gyfrinach yw eiliau. So, ceg yn gallu gwneud rhywfaint o'r gwaith. Beth am rhywun grac? Edrych yn eitha grac. Mynd yn fwy grac. Ond mae angen mwy yn does. Felly eiliau. Dwi'n siŵr am wyneb grac, dych chi'n gwybod? Os yn ni'n gwneud eiliau fel hyn. Eyebrows di eiliau gyda llaw. Dwi'n gweld? Mae'n gwneud rhywun yn grac.
So gallwn ni roi eiliau grac arno fe. Gallwn grac iawn. Mae yna hefyd eiliau trist. Felly mae'r person yma, y fwy trist na'r person yma, wrth i ni wneud yr eiliau trist. Sy'n mynd lan i'r canol. Ti'n gweld? Eiliau trist. Mae yna hefyd eiliau sioc. Sy'n uchel. Does dim wir eiliau allan ni roed ar wyneb hapus i wneud rhywun fwy hapus. Un beth bys ni'n gallu wneud yw, os oes yna wyn enfawr, bys ni'n gallu newid y llygaid i fod y llygaid fel hyn. Ti'n gweld? Fel tyse'r wyn yn sgwisio nhw lan a'i cael nhw. Ond beth sy'n diddorol yw pan dyn ni'n dechrau cyfuno'r eiliau gwahanol gyda cegau gwahanol. Beth am eiliau trist gyda gwyneb hapus, gwyn hapus, gwyn, ac eiliau trist. Chi'n gweld? Dyn ni'n cael gwyneb sy'n edrych yn wahanol. Mae rhywbeth, mae rhyw hapusrwydd a tristwch yna. Gwyneb fwy diddorol. Falle dyma'r gwyneb sydd edrych arnoch chi pan ydych chi'n cael rhyw anreg o siwmper mae nain wedi gweu i chi am Nadolig, ond mae'n bing. A mae yna teddy bears arno fe, a chi'n 13 mlwydd oed, a chi'n meddwl, o, diolch yn fawr, nain. Gwyneb yna. Neu, falle tasach chi'n cael swsg gan rhywun, da chi'n ffansio, falle bod y bochau mynd yn goch, bach yn embaras. So, eiliau trist a gwyn. Beth am eiliau am gwyn ac eiliau grac? Yn mynd lawr fel hyn. Gwyneb eisiau wneud rhyw gynllun ddrwg yw hynna. So triwch, beth am eiliau sioc gyda gwyn. Surprise bach neis. Beth am eiliau sioc gyda trist. Surprise bach trist. So ydych chi'n gweld, wrth jyst chwarae gyda'r eiliau syml yna, eiliau trist, eiliau sioc, eiliau grac, ni'n gallu gwneud pob math o wynebau gwahanol. Her heddiw, dwi'n gwneud y llunie yma o lot o bobl rhyfedd a hyfryd, ond does dim cegau nac eiliau gyda nhw. Felly dwi eisiau chi i fynd ati i roi emosiynau iddyn nhw. Meddyliwch sut allwch chi ddangos rhywun sydd yn ddryslyd, sydd yn embarrassed, sydd yn teimlo cenfigenus, sydd yn teimlo'n anhygoel a hapus, neu grac iawn. Neu unrhyw emosiwn arall. Ewch ati i wneud lluniau gwynebau eich hun hefyd, gyda emotions gwahanol. Felly, sgwini ffwrdd, celf ar y bwrdd, welai chi fory. Hwyl! Whee!